Sroddheyo Jogasiddhi Bhante olode 1 bojor 108 pod olode sobji gonoraninir, ta punnarthi unore dayok dayika unore olode mane ashirbad diye. To siyanor khetre sinikkiri olode ei sroddheyo Dharmatissa Bhante olode hilli olode onusthan guribo, tumi bekkune olode Lumbini Sadhanapur Bono Biharo sidu olode onusthanot bekkune ongshogrohon gocchogi binni. Ekkan gom dhormiyo suhobor bekkunore janei di jar. Sadhanapurot Buddhogunore sukkurbare gade debo, sibor bodoledi obo. Se somare sroddheyo Jogasiddhi Bhante Hedarmarat 108 prokar gondo torani nei manuchunore ashirbad diye. Iduyo Sadhanapurot 108 prokar tori pod dinei di, gondo dinei di, sabji dinei di, ekkan tori torkari gondo torana obo. Jatto atto se dinei jei, senne ashirbad lobar mone hoi je jen pare, haja torkari dinei di, Brihospotibare gojei di paribegoi. Ebong gojei di no parleyo, Sukkobare onusthanot Sadhanapurot ebatte bekkunore ashirbad diye. Ei hoboran bekkunore janei dila, jara jara video bor sor. Ei hoboran jana jani guriba, jette Sukkobare Sadhanapurot onusthan obo, nuo bojor onusthan. Nobogroho Sutro Buddho pujo, Sibili pujo, Buddho debo, Buddho unore sibor bodoledi obo. Uguredi je Nagraja Buddho age, tareyo sibor bodoledi obo. Buddho unore gade dena obo, ami puron bojorot gade dena, nuo bojorot no tangori. Lumbini Bonot guritte, Sadhanapurot guri no tangori. Senatte Sukkobare se onusthan obo, bekkunore hobor ashirbad diyor. Ei video bo banangor, aja gorong tumi puro video bo se sai hilli punyo gujilo paribagi. Sadhanapur, Lumbini Sadhanapur Bono Biharo sidu olode ecche olode punnarthi uni dayok dayika uni olode ei idu olode sobji olode donni. Te hilli olode Dharmatissa Bhante olode 108 pod sobji olode ranine olode punnarthi unore olode punyo dan guribo. Se onusthananor udije gurinei ekkana Bhante loi hoi ekkan hoda hom. Bondona Bhante. Te hilli je Bhante je onusthan guribo, 108 pod mane sobji ranibo, to siyan ranire nai, te mane dayok dayika unore hina hoide nuo bojor upolokke ashirbad dibo, tarpor te olode Nobogroho Sutro pat guri dibo, te Sibuli pujo, Buddho pujo siyani guribo, se udije gurinei ekkena punnarthi une udije gurinei hille jate punnarthi uni bekkune Lumbini Sadhanapur Bono Biharo sidu bekkun ongshogrohon goronni para ebong punyo bhagi onni para, se udije guri ekkena hoi ekkan sale ekkena hoda. Salen mui ei video bo Buddho Dhormo Sangho nam loinei, ecche amar probojje guru Dharmatissa Bhante nange gurinei, ei uddiccho gurinei mui tara juju janei janei hoi ekkan hoda jangor, hoda hoide jangor. Sadhu, sadhu. Iyan olode helle ei ama Jagadguru Buddho hi guribo, manuchunore ashirbad dibo. Ecche ei video bo sine se Rangamatti elaka manuchune punyo dan lobagi, se uddicche gurinei mui hongor. Eibe sujug, ei Biju din, ei Biju dinot ibe Biju lokke, Biju upolokko gurinei, ei pajon ton bile, iyen uju guri sangma jai pajon ton bile ranibo, mane 108 pod. Iyen daru obo. Ekdige daru obo, je rog bedi boi ontorai upodrobottun mukto oibar je, ei boyaboho dinottun, ei iyen te ekkan daru banei der, ei video sine se jar gom lage, ei like anot share gurinei guri, aro share guri do, ejo tumi salen hei. Bekkun jate, bekkun jana jani bekkune jate jana jani guri para, hobor pan para. Bedbedi, ei ranga, ei Rangamatte sagalabo bekkun. Rangamatte sagalabo bekkun. Sabbe satta sukhita hontu, jogote sokol prani sukhi hodok, dukko hoite mukti hodok. Sadhu, sadhu, sadhu. 108 pod bekkani iyot sobjiyani degor. Ei sobjiyani milinei olode 108 pod gonno rani ranai olode bekkunore olode dayok dayika unore punnarthi unore mane ashirbad dibo. Idu olode Buddho pujo, Sibuli pujo, ta pore te Nobogroho Sutro pat guri dibo. To bekkune ei video bo sene se olode bekkune ekkena jara jara hobor no po, tumi hamakkai gurinei punyo buji loyogi, ashirbad buji loyogi, nuo bojorot jate amar dole dale hadi jai para, ei je amar olode nana babotte abot bola piye bola siyani bekkani jate piyani jate hada jai para, ami dugottun mukti oi pari para, bekkune dole dale thei pari para, senotte olode ei mui ei video bo tumi jate punyo buji lo parogi para, mui ei video bo banangor, video banei banei olode mui bekkune olode tumi ei video bo sene ekkena hosto gurinei ekkena share guri diyo, haron share guri dile bekkune jate hobor pan para. To bekkune gom thakko, bekkunotte olode subo kamona. Mojola ani de, mojola, morij, aam hoite indi ron, peyaj, ada, indi so bekkani, indi swimming pool hi hi hone hi anye, ye bekkani, bekkani. Hirijil udi hoite ye, hirijil udi hoite bekkani olode. Iyot bachuri, alu, ei bekkani. Pode pode. Ecche olode Brihosputibar. Brihosputibar ecche je jedok pare olode jara jara hobor peyon, suna sunni, mane tattune tattune suna sunni guri olode bekkune olode je jedok pare, iyot olode bekkune olode sobji olode dan gocchonne idu. Te hille olode bhante 108 pot milinei je ekkan daru ijeppe olode siyan toiri guribo, Shraddheyo Jogasiddhi Bhante olode er ageyo te senekke guri punnattiunore olode 108 pot raninei olode bekkunor olode punyo mane ashirbad dede ai. Te senekke guriyo Dharmatissa Bhante, Shraddheyo Dharmatissa Bhante olode hille bekkunore punnattiunore olode punyo dan dibo, ashirbad dibo. Toi jara jara mo video bo seba, degiba, bekkune ekkana hotta gurinei share guri diyo. Hitte jara jara hobor no pan tara olode ei video maddhome jate bekkune olode ashirbad buji loi paroni para. Bekkune jate ami suge santite pari para. Huju hoite, huju hoite, dadi hoite, tara hattol dingi, tara hattol dingi, indi ye huju bolle hoite, indi olode ye olode hola gaj, jarbo hola gaj hoye, indi bigol biji, tidi gulo hoite bekkani agede de, iyot puropuri bekkani olode sobji ani agede. Indi olode baor pata hoite, puji hoite, hormo sak hoite, nana ba hoite, seme alu sak, hi hi sak sebe, hudu sak hoite, nana ba hoite olode bekkani ye, bekkani. Iyot bek sakkani amile hoite bekkani so.